9 мая Россия отмечает исторический праздник — 77-летнюю годовщину со Дня Победы над фашистской Германией. О том, какой ценой досталась победа в той страшной войне, корреспонденту «Грозный-информ» рассказал Юнус Абдулшаидов, последний из оставшихся в живых ветеранов Великой Отечественной войны из Чеченской Республики. Со 1931 шарахь хӀокху меттиг хӀу латтийта. ХӀинца вай Ӏаш долуш, хӀокху цӀенош долуш, хӀокху хилла ву. Маьждигца а оьхуш, ворхӀ класс чекхъяьккхина аса доьшуш. Чекхъяьккхина аьлча, чухула чекхваьлла-кх, учительш хууш бацара, тхо дукха деша гӀерташ дацара. Иштта и кехат, ворхӀ класс чекхъяьккхина, тӀаккха дика деш ву аьлла дуьйхьа, Нажи-Юьртара районе дуьйхьа, хӀокху лагерь яра, пионерский лагерь. Эцци садаӀа вахийта веза сан иштта. Эцци вахийта веза, аса тӀе юкъа вале, хьовзе волуш аьлла, Иса дӀавогӀуш, схьавогӀуш, жима стаг вара, дика военный форма тӀе а юьйхина. СхьавогӀуш, аса тӀаккха хаьттина, и мила ву дӀа схьа аьлла. Иза отпуске веана, Милаев Леша ву аьлла. ЧӀогӀа дуьйхьа, хаза тӀе юьйхина. Цо хеши шайн йоцург гечдина тӀе бакъдерг аьлча, цо тӀехь полоса йолуш, тӀе полоса йолуш, тӀехь хеши яра. Юха иза, и хазделла, военкомате а вахана, 40 шарахь ду иза, заявление дина аса, 18 шо кхаьччи, армех ваха везаш вара, кхаа шарахь армех служить дан дезара. Хьо могуш ваьлла, хьо могуш волуш, баха йиш йолуш. ТӀаккха суна цуьнан форма а хазъелла, тӀаккха оцу хенахь дуьйхьа хазийна санна тӀетуха хӀума а дацара. И хазделла ваха а вахана военкомате, заявление дина аса иштта, армех ваха лаьа шу ша аьлла. ТӀаккха цара отправка по призыву чекхъяьлла, гуьйр йина. Ткъа бӀаьсте вуьгур ву хьо аьлла, и заявление дӀаийцина. И дӀаэцча, ладуьйгӀуш Ӏаш вара со тӀаккха. ТӀаккха 24-чу июнехь и тӀом болабелча, оцу дийнахь дуьйхьа повестка дийна соьга, армех ваха кийчам болуш, военкомате вогӀу Нажи-Юьртахь. Иштта кийчам беш вахана со, ваха эццахь дӀа Грозный дий, Грозный дӀакхаьчча, военный комиссаро республиканский, цо подробно дуьйхьа схьаэли, 10 шарна дуьйхьа договор дина Германи, ша дуьйхьа, чӀогӀа дуьйхьа, ша тӀаман кечам бина. Дерриге дуьйхьа, Советский Союз доза дуьйхьа, дохийна, дозанца беш дуьйхьа, леца, иштта дуьйхьа, юьхьан положение ю аьлла, и йийцира тхоьга. ТӀаккха аса улле дуьйхьа, гена дашна карантинехь, цхьана баттахь Ӏан дезаш дара, присяга принимать ян езара. ТӀаккха Ростов юххе иштта, и хан яьккхина, хан яьккхинчу хенахь тӀаккха Харьков дигира тхо. И Харьков дахачу шерахь эццехула чекхдаьхна Киев. Киев, Украине, Киев оборона аьлла, эцци дуьйцуш дара, гӀаш бен, кхин транспорт оцу хенахь тӀехьа йиш йолуш яцара, оцу тӀехьа воьдуш велха кемано дуьйхьа, саллаквай дӀаваккхара, тӀаккха ян яцара транспорт, ле герз оцу хенахь. КӀезиг дара. ТӀаккха Киев дуьйхьа улле кхаьчча тхо дохкучу хенахь, элина приказ ду, вай коьрта дуьйхьа, тӀеман коьртехь волчо делла приказ ду, Киев вайн карахь сацо дуьйхьа ницкъ бац, Киев дӀайите, дӀадовла эццера аьлла, и приказ деира тхуна. ТӀаккха тхо дуьйхьа юхадирзина, Воронежехьа, цхьанехьа, оцу дехьа. Кхин некъ хӀума хӀун ду, командир дуьйхьа мичахь ву, хӀун ду хууш дац, бӀаьрнаш лохкучу агӀор, тӀаккха адам иштта дӀадоьдучу агӀор, дӀадоьлхуш, дӀадоьлхуш, Воронеже кхечира, Воронеже кхаьчча, Первомайский клуб чу дигира, чу дигга. ТӀаккха эццара дӀа оборона дуьйхьа кечъян еза Воронежна аьлла, Дехьа юьстах дахана, окоп йоккхуш оха. ТӀаккха танкийн дуьхьал-дуьхьал даккхий хешнаш дохуш, схьабеш, иштта иза болх беш, со дохкуш, сан хийца лууш дуьйхьна, аса обороне а доьлхуш, дӀаса доссуш, суна аса лаьттах йоьллина йолу и мина тӀе ког билбелла хилла, и ког билбелла ду, Нассарх дуьйхьна, Нассарх. Чов хилла суна, и чов хилла цхьана жин баттахь дуьйхьна, и лечить динчу веллачу хенахь Москвах дийта. Москвах дигчи, эцна дӀакхаьчча дукха хан ялале, приказ деана, эли, цхьа 2 километр дуьйхьна оборона, немецкий оборона, 45 километр иштта герга баьхкина бара уьш Москвана. Цхьа 15, тӀаккха иза 2 километр иштта некъ дуьйхьна, некъ аьлча оборона, оцу немцойн оборона дуьйхьна, юхае аьлла, Панфилов бохуш генерал, оцу танкийн генерал, командующий вара. Цунна делла приказ дара, оцунна цунна тӀаьхьа чудовла дезаш тхан рота а яра. Оцу чу девлла оха туьйхьна тухуш, схьалоцуш, тӀаккха ведда ваьлла волуш, 200-300 километр гена дуьйхьна бехина Москвана. ТӀаккха церан хиллера оцу приказа тӀехь дуьххьара, оцу тӀеман хӀотточу хенахь, Москва, Ленинград дуьйхьна йоха ца еш, дийна йолуш, уьш тӀехьа тӀедоьлхуш, го буьллуш, иштта дуьйхьна, тӀеетташ йоха ца еш схьалаца аьлла, приказ хиллера церан. Ткъа цунна яра Ленинград го баьккхина, цара го бина схьалаьцча яра. ТӀаккха эццера дуьйхьна, иза, уьш, и оборона дуьйхьна, оцу немцойн дуьйхьна, и йоха а йина, уьш гена баьхначул тӀаьхьа, тӀаккха Ленинграде. Мича дуьгу, хӀунда дуьгу, цкъа а олуш дац тхо мега цкъа кегийчу вагонаш чу дуьйхьна, поезд тӀе, оцу тӀе а хьаьнна, Москва, Ленинград, бара, некъ дуьйхьна, некъ, меттиг дӀалаьцна яра немцоша. ТӀаккха иза оцу хьаьнчахула, цхьа къайлаха баьккхина дуьйхьна некъ бара, оцу некъа дуьйхьна, цхьа готта некъ болуш, кегий вагонаш йолуш, дӀадевлла тхо. ТӀаккха станци Кресты олуш, иза йоккха город хилла боху со, яра тхо. Оцу вокзале охьадисса дезаш дара тхо. Эцци тхо дӀакхочучу хенахь хьайн танк, тӀаккха машен, кхидолу хӀума йоккха йолу, Ӏалважа яра йохийна, ваттас некъана гена йоцуш. Юха дахана дӀакхечи, дӀакхаьччу хенахь, оцу бухь болчара элира: «Дела, ма счастливый нах ду шу тахана, и немцойн кеманаш а ца догӀуш схьакхаьчча», аьлла. ХӀун дара дӀа схьа аьлча, хӀокху станцин начальник дуьйхьна хилла немцо Стейна. Цо и эшелон йогӀучу хенахь хаам бой, кема а догӀий дуьйхьна, оцу кемано йохош, дойуш адамаш дуьйхьна, иштта халонца дуьйхьна, хан яьккхина хӀокху, аьлла элира. ТӀаккха хӀинца кешам бе шайн, герз схьаэца, тӀаккха юург, кхин шайн сикерг-мигерг, шайн долу хӀума, шайн оьшург долу хӀума, вещевой мешок олуш яра дерш, уьш зузза уьш схьаэца, шаьш кӀадделла, хӀума хиллачу хенахь, иза герз дӀакхуссур дац аша, важа йолу хӀума иза, шайн луъург дийр ду. 6 километр дӀадаха а дезаш, шинне а агӀор гена бохуш, немцой бу. ДӀадийна, дӀакхаьччу хенахь, командир отделения Кириллов, командир взвода Соловьёв бохуш, иштта шиъ яра оцу отделение, оцу взводе. ДӀавелли со, соьца кхин 13-14 вара, уьш ша цхьацца дӀаса, беккъа дӀасабаха, со дуьйхьна военный специальность йолуш вацара, тӀаккха хӀетта армех вахана а вара, армех вала дукха а яцара. Цхьана баттана дуьйхьна, полковой школе деша вахийта со, военный специальность Ӏама еза аьлла. Эццехь яккхийчу, эццехь Тхо дӀакхаьччу хенахь арадовла аьлла, ара а даьхна, могӀа а байтина уьш, цхьана маьӀӀе дуьйна, иза командир училищи. Цхьана маьӀӀе дуьйна, хьо армех маца веана, муьлхачу къомах ву, мичара ву, образовани, награда, дерриг а хӀума хаттар а хоттуш, схьа а вогӀуш, вогӀуш суна тӀекхечи. Суна тӀекхаьччу хенахь ас Нохчийчуьра ву, Грозныйра ву, дӀа ша Нохчийчохь хилла, горный орёл, из тебя будет хороший вояка, аьлла, бешна куьг а тоьхна, и ваха, тхо чу даха, и бух чекхбаьлча, часте схьавеана со. Схьавеанчу хенахь и миномет 82 миллиметровый миномет яра иза, иза хьажош дуй хьуна, прицел йолуш, тӀаккха расстояние дуй хьуна, дӀаоза, бакъахьа тоха, харца оза, командир взвода луш долчу командица ас дуй хьуна нисйора, кхин ши накъост вара сан, цхьаъ а минаш зарядка еш вара, важа дуй хьуна ас кхосса аьлла чу кхуссуш вара. ТӀаккха и миномет юхаеллачу хенахь, цо хьалха дуй хьуна и мина а йожайо, и эккха а йоьккхий, расчёт полностью хӀаллакьхуьлу меттигаш хилла бохуш дуьйцуш дара. Ас дукха леррина дуй хьуна Ӏалашъеш яра иза юхаеллачул тӀаьхьа, чу хӀума ца кхоссуьйтуш, и сацийна Ӏаш дохучу хенахь, тӀехьа мохь бара бетташ. Зенитчик дуй хьуна чов хилла ву, зенитка кхосса хууш волу стаг схьавола аьлла. Со зенитка, йоккха топ а, миномет Ӏамийна вара дӀо. Со дуьйхьа дуй хьуна, чу ведда дуй хьуна, ас тӀе вахана, и зенитка дуй хьуна дика юла а юьллу, кхин кечвелла Ӏаш хенахь, кхоъ кема дара догӀуш. Кеманаш цхьаъ хьалха, шиъ агӀо тӀехь долуш. Бомбоотстуха кеманаш. Тхуна делла приказ дара, цхьа некъ, Минске, Ленинграде богӀуш болу некъ схьалаца аьлла, и схьалоцуш, рогӀ-рогӀам цара, оха и схьалоцуш, тхоьгара схьабоккхуш, иштта тхо Ӏаш долчу хенахь, догӀуш дуй хьуна и кхоъ кема дара оцу хьалхарчу кеман. ТӀехьажийна йожийна ас, шозза дуй хьуна ца кхийти кхузлух. Ас йожийнарг дуй хьуна кхетта, и кема охьадии, важа ши кема духа а дийзина, юхадаха. Февраль баттахь дуй хьуна нохчий цӀера баьхна хилла, суна и хууш ма дац. Ца хууш, ша кехат ца догӀуш, схьахьуьйсуш Ӏаш вара. Замкомандир училища вара, по партийной линии дуй хьуна белхало. Цуьнга элира ас, иштта дуй хьуна, цӀера кехат догӀуш дац соьга, сан чӀогӀа дуй хьуна сингаттам бу, сан дешарна новкъарло хилла суна дӀаса и хӀунда хаьара. О, ша выяснить дийр ду, хууш хӀума хила хир дара цунна, аьлла, тӀаккха цхьа бутт белий, шиъ белий, цхьа а хӀума дац со гӀо олуш. ТӀаккха суьйранна хӀума а юий, санподготовка олий, до классашка доьлхуш дара тхо 11 даллалц. Оцу хӀума а кхаьллина, арадевлла магӀаре дӀахӀуьттуш долу тхо, почтальон веана суна письмо дохьуш, треугольник олуш яра иза. И письмо дохьуш веанчу хенахь, хӀара деша Ӏайла дац, до классаш вахана, класс чу дахана. Даьстина дийцина, аш ма-дарра дина ду-кх. Цхьа а хӀума дуьйна схьаэца хӀума дац, вайн дехаш, вайн бахам бу, берг а Ӏадда буьтуш, эцу Средней Азии дӀадигга, Киргизский ССР-ехь. Уггар оцу Киргизехь цхьа йоьхначу вончу колхозе нисбелла хиллера тхан йиша-ваша уьш. Цхьа йиша еллера, важа берш болуш бара. ТӀаккха доьшуш Ӏачу хенахь Москвара йина комиссия хилла, и комиссия паччахьан списки тӀе хьаьжча, нохчо ву аьлла, и гича. Цара аьлла, хӀара нохчий дуьйна дӀабаьхна армехара, ЦӀантӀийре армехара. ХӀокхунна хӀара доьшуш ша чекхваьлча, иза лур яц звание. Звание лур яц, комиссера йогӀур йолуш, комиссия ю хӀокху дуьйна луш хенахь. ТӀаккха хӀун дийр ду шаьш тӀаккха аьлла, тӀекхайкхина. Со дӀавоккхуш вацара цара, шайна хууш долуш вехьа. ТӀаккха хӀинца дина дан хӀума дац иза, Москва кхаьчча и гӀуллакх аьлла, со дуьйна кара кехат а даьлла, тӀеяздина дуьйна, Царна приказ дац, тӀе яздина ду, не годен в автоматчастях, годен в строевой службе. И гӀертар а делла, сох ши солдат ваьхна, Муром олуш город ю, эцце схьадаьхкина, тхо эццахь военный билет заполнять дина, и дина, вай дина, эцце дуьйхьна юха Ярославле улле эцце дӀадигина, тхо эцце дӀадигчи, дукха хан ялале, тӀаккха дуьйхьна хаам бина тхоьга дуьйхьна, наградаш йолуш берш Алмата дуьйхьна дӀа бохуьйтуш бу, кечам бе аьлла. Дуьххьара орден елира суна Красная Звезда. ШолгӀа орден Отечественной войны елира, медаль елира суна «За отвагу». Уьш и учётта командир взвода лелош хилла тхан, хӀора солдат чоьтах. ТӀаккха сан цӀарах дуьйхьна яздина и ю, вахана иза схьа а эцна, иза, и орден йолуш, ва и наградаш йолуш вара-кх со. Нохчийн накъостий со дӀавоьдучу хенахь, 14 нохчо вара соьца, тхо дӀакхаьччу хенахь, тхо дуьйхьна декъина схьаццанхьа. Со волчу со цхьаъ бен ван воцуш, уьш кхечу-кхечухьа, мичахь бийкъира хаьа тхуна, вовшийн хаьа тхуна, уллера дӀаваьллачул тӀаьхьа дехьа ван верг иза мила ву ца хаьа эццехь. Нохчо суна, оцу кхаа шарчохь нохчийн маттара вистхилла меттиг суна бала а ца бели, тӀаккха нохчий бацара соьца, гӀазкхашций, кхечу къомаций дуьйхьна нисвеллера-кх со. Юнус Абдулшаидов проживает в селении Согунты Ножай-Юртовского района Чеченской Республики. Здесь его именем названы улица и новая мечеть. У ветерана большая семья: пять детей, 25 внуков, 55 правнуков и четыре праправнука. ХӀара сан да ву, ветеран войны ву. ТӀаккха хӀинца хӀара кертахь хилар доккха хӀума а ду, оха хӀокхунна дозалла до, хӀара наха ларар, хӀокхунна беш болу лерам, Ӏедало хӀокхунна беш болу тӀалам, хӀара праздникашкахь хьалха администрацера боху, прокурор воху, министраш боху, тӀаккха тхуна уьш хьан мел баьхкий, хӀокхула бина тӀом а, хӀокхула лелийнарг а, хӀара оццул цара ларар тхуна хӀокхунах доккха дозалла ду. ХӀокхунна хӀинца 15 июнехь 101 шо кхочу, хӀара цкъа Дала мукъалахь тахана могуш таза а ву, память ю дика. Кхечу хӀуманал а совгӀат память йолуш кертахь воккха стаг вуй, цул а доккха дозалла дац. ХӀара школе а вуьгу берашна хьехам бан, ша бина тӀом бийций, юха тӀаьхьалонна дика Ӏан дезий хаар, маьрза Ӏан дезий хаар, воккхачо бохург дан дезий, доьзалхь болчу дас-нанас бохург дан дезар, иза дерриге иза хьоьху. Юьртахь хӀокхунна цӀарах урам бу, Абдулшаидов Юнус аьлла. ТӀаккха тхан маьждиг хӀокхунна цӀарах ду. ТӀаккха тхуна уьш дерриге доккха дозаллаш ду. Со ву хӀинца хӀокхунца Ӏаш верг, со юккъенга ву. Важа ши ваша Гуьмсе Ӏаш ву сан. Ӏуьйранна хьалагӀиттинчу хенахь, везан Дела, хастам бу хьуна, сийсале буьйсий паргӀат яккхийтина, могуш-маьрша хӀара хьалагӀиттина алий. Иштта даим хӀора Ӏуьйранна иштта и дешнаш олуш самаволу-кх со. ТӀам тӀехь волчу хенахь цхьа кема а дойна цуьнан, цуьнан на счету ву 20 офицеров, солдат аьлла яздина ду цуьнан иштта, тӀаккха шиъ танк ю цуьнан йохийна. Боевой листехь иштта яздина ю. Кхин догу цхьа кухни хуьлу-кх гӀуш йолу, иза а йохийна аьлла, иза а ю цу тӀехь. Оцу вара хӀинца волчара письмош дохкуьйту, Путинс даийтий письмо хуьлу хӀора праздникехь. Иштта массара а внимание еш, дӀавогӀуш ву-кх хӀара тӀаккха. ХӀокхунна хӀинца шу иштта мел зиманиг веачий, мел воккханиг веачий, хӀокхунна ша волчу шен ларам бина хьавеачий, хӀокхунна самукъадолу хьуна, просто самукъадолу. А вуьшта тхан даимана дийца хӀума ца хуьлу, но всё равно оха иза кхоссий ца вуьту, хӀун оьшу хьуна, хӀун лаьа хьуна, важа бераш болчу вигий хьо, хӀун, мича воккху хьо бохуш, иштта тӀехӀиттина Ӏаш ду-кх тхо. Со хилча, со ца хилча, нус, нус ца хилча, важа сан кӀант. Иштта хӀокхунна хала хиларна кхоьруш, хӀокхо цхьана хенахь хала хьегна, юха Сибрех буьгуш эццахь мацалла хьегна вайн наха. Иштта 4 шо хьалха, хӀокхул 4 шо, 10 шо зима яра сан нана. 4 шо хьалха нана дӀаелира сан. Дела реза хила, иштта Ӏаш ду-кх метта лам чохь. Юнус Абдулшаидов был призван в Красную армию в 1941 году. Принимал участие в обороне Воронежа, воевал в составе Северо-Западного фронта под Старой Руссой. За свои ратные подвиги был награжден орденом Красного Знамени, медалью Жукова и медалью «За победу над Германией». Об истории, жизни и героизме чеченца изданы книга и множество статей. Ежегодно в День Победы ветеран принимает поздравления и слова благодарности за светлое будущее со всех уголков республики и России.